Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Eid Mubarek. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí 4 June Eid Mubarek. Tóile añára endilla ekkán bosóror dinor mazé, hás goríyoré añár Rohingya bái beradar ókkol zedukkún asé, ínoré bekkúnoré Rohingya Mukor TV r torfótti subscribe goróya, like goróya, share goróya, hás Eid Mubarek. Yar baade zaiyóre añára aziya endilla ekkán boro dinot mazé nizor ar kessú Allattú magiyóre hásel goríyum, yián óilde añárar ham. Ar dusra hoódde ki nizor ziín niki decítta ókkol, farailla ókkol, decólla zoñlor bútore forbac gorér, ar decítta ókkole dase decólla buli ziíne cóhid óigiyoi, ar decólla buliyóre ziíne duñra dara gorér, Allar mazé ín bekkúnoré hefazot gorouk. Amin. Tóile aziya bicí zoruri zoruri hotá asé. Foila cúrut mazé fittárar hotá, fittára mani óilde fithára. Fittára hóde fithára. Toi fittára di félailé fit háribou incáallah. Kiyólla Allar mazé zeén hoiyé héen. Toi fittára hámaka diya foré. Fittára hóde cis yián bosór bosór moloittú fusár goittó za noforé. Moloi sáf ó aijkal fadi nái. Moloi sáf ó bizi. Ek ek zone ek ek dóilla hotá ókkol moloi sáfottú fusár gorér. Moloi sáf ó dase giyar mazé bicí. Tóile étalla buliyóre fottí bosórolla, zindigi bosórolla buliyóre. Faham 3 kilu zindigi bosór. Fittára. Faham 3 kilu, tuñí górot mazé zibá bátor soil hoó, soil íbaré faham 3 kilu mafi zedún aiyé tuáñr fittára hálas. Zeto zon asé, héto zonolla. Mori gelói fidiya, ziyata táile fittára dóri nofaró dóile Allar mazé uzor sára fithot yó hárai nofaribá. Tétalla iín hámaka diya foré, iín zindigi bosórolla, yar baade no, iínor folla buliyóre bicí bicí hádis ókkol diya giyé, ónora iínoré taakid goríba, yián óilde ki Mukor TV r torfótti, hár supporter báiyaindóre dase ehteram, ador, muhábbot. Aziya ehón Bormar hóbor kiccú asé, Bormar hóbor ki en hoilé, fattoror killat mazé dase Mamra elakar mazé bicí maramari ókkol ór, maramari ódde eçe, dase maramari hínor hando ar dóilla. Maramari hínor hando ar dóilla de, cis yiánoré kissú buzáiyum. Goto ek din dui din fán añára dase goto fourulota, tourulota mamala hín soler, lekin soler de aró agelota soler. Agelota solilé yó, yiántu bicí ekka dáke aiccé, keén hoilé, ek din dui din fán mamala hín soler de. Ziyán niki Mamra elakar mazé, dase Mogfara ekkánor mazé Moge gáñthi loiyé, uçe Lembru duijjar agat mazé, toi héçe bicí dase Todaingor baár kule, Gonguri dase faár loiyóre giya loi, doriya loi, héndilla mikká, kuna loi mikká Gonguri óu zaiyé Mog bagi de. Cis ekkánoré Gonguri báfir, honnán en hoilé, ehón tarare fattoror killar hékulti dase moto bamor gula mariyóre, toi ókule e parti, e bagi ziín asé, iínoré dase nuksan gorér Bormar sorkare. Tóile mockari goitté goitté fockari, mockari goitté goitté fockari en hoóde, nogoitté manó goillám, bola zuri mockari goitté goitté fockari goillí. Mockari goré de age honnúaye dhoóñr guaye, gura uattí moto nodóre. Dhoóñr guaye age mockari gorádde, baade abbar dhoóñr guattí guccú uçí mariyó. Duniya agagura héndilla. Toi mockari goitté goitté fockari en hoilé, ya tará tuai tuaiyóre haze baze marer. Kiyá duniyair muúntu Mogoré aní di faijjé dé. Toi ya Mogottú suk neeli giyói Bormar hókumotor hotó no maner. Itará foóila dase dóñk dite dite, itará hoóde héndilla dóñk dito, Bormaye hoóde héndilla Moge dóñk dito, ehón dase Bormaye no hoóde héndilla dóñk diya cúru goijjé, hímmot beci ói giyói de, suk led lamba ói giyói, zil lamba ói giyói. Toi ya ki gorér? Ya tará dase itará loi, itará loi maramari cúru. Toi Borma hókumotoré Raciyaye, Cainaye moto bam ókkol estemal goríbolla diíl de fuçe né no fuçe. Híin dase fattoror killar hékulti boóiyoré Nainga hoódde, Candong hoódde, hékulti boóiyoré dase ókule marer. Tó ókule marer keéngorí, yían te ekkán thennafor doijja fán doijja. Ókule marer keéngorí en hoilé, ékule bicí zuit gorí marer. Mothor bamor gula hañsé maille fúçe hom. Mothor bamor gula hañsé maille, bonduk hañsé maille fúçe hom. Dure maille fúçe bicí. Bicí issá dure mare. Bóle tuñí hoçé aiccíla ni, maincóttu fúinni to. Nosainné. Tóile Hasim sáfor zobanar mazé Hasim sáfore de asé engorí lamaiyé dé. Keén goijjé? Agottí murar laine de asé ki diyé? Militeri di feçaiyé. Okultí doroza ekkán kúli raikké. De asé Busidongor ekultí ikká lami zaibo golla, eçe bicí kuccól bari zawa, kuccól bari zar uzu de asé manúic lami zagó fán. Hé kultí doroza ekkán kúli raikké. Doroza kúille de kúille hone hoór, e kúlittí yó manúic di feçaiyé ódode. Dóroinna ókkol di feçaiyé bout. Toi fulic fiyada di feçaiyé, e kultí de asé Hasin sáfor fóucore, Hasin sáf Bangladecót, Amina Bazaror túñçattí, Naittongor túñça hoó de uá, Thennafor hálottí, Bodur Muhamor túñçattí, Motobam, nebir uore boói boóiore, lamattú militeri di feçaiyé, militeri ekká dainna der, nebir uore boói boóiore, nebir uottí tai dhorong, dhorong, dhorong maredde mura haindá ókkol báñgi báñgi forerai. Toi héçe kamando inna asé ya nai, baade de asé manúice boddac gorí nofarí marani itarar. Itara de asé hoikká giyói, uikká giyói. Fummikká zat diyé, kuccól bari zat goillói, kissú baiccé, kissú aijjé. Toi behétor iyaiyo de asé Mogore harbar íba goijjé, Hasin sáfor harbar. Mogore aijja 4-5 din fán, 10 din, 1 mac, 2 mac fán, Mogore kedainna di di, kedainna di di, keñjai, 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 keñjai. Ruáingga hotár mazé kedainna di di, ibare keñja hoó de eri. Keñjai, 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 ó Lemburo Dujjar matát mazé logiyói Mogore. Héçe bútore Moge de asé Musolmanoró nuksan goijjé uá. Moge, Mog bagiye Musolmanoró nuksan goijjé. Keéne? Hé mura ziín híinor mazé, elaka yíanor mazé eçe Musolmanor zaga zobin asé. Mog fara engorí bicí noó. Musolmanor fara bicí. Héçe bicí Musolmanor fara bicí dhoóñr dhoóñr. 1942 ot uddá fara híinoré kessú gorí nofaré. Bicí háitte Mogor, toóu tíai tákkil fara híinor mazé manúic. Toi fara híinottí fummikká mura, fósimmikká Tennafor doijja fán, héttor ekkán doijja. Tennafor doijja dhoóñr honnánti, ziyántu dhoóñr héttor ekkán fósimmikká doijja. Fummikká mura. Tóile doijja hañsa hañsa, fara loi gór loi ore rasta loi bañdí bañdí giyói de eri ikká Mambarar elaka yían. Ekultí Fattirkilla elaka, okultí Mambarar elaka. Tóile ekultí kedainna di di aste, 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 orin cére giyé fangori faraiyé, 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 kedainna di di, militeri iye de asé, Mog bagire kedai, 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 ókko doriya kunot uzar goi. Mura loi, kuna loi, doriya loi, híkka uzar goi. Mazé mareró uzar goi. Tóile héçe goru sorainna ziín fuain cáin za, Ruáingar torfottí iínoré dóri fela. Iínoré dóri mura bútore bañdíyere. Híinoré tuaibálla ar hodún noza, iínoré dóri bañdíyere, iín de asé sebok uá, iín óiye de ki sebok. Goru, manúic eggúnoré tuaibálla ar eggín gile, bonduk asé de íte bondukor bol daháiyore uitaró bañdí fele. Goru soraibálla fuain ókkol ikká mura uzu goru góle goi, goru soraibálla fuain ókkol za. Goru kédai anibálla za, fuainde dekíle, fuaindín dóri bañdí fele, eçé lagai dibo buli eri. Musolmane tohóno lagai diya ham ín híkkar gine bicí hom goré. Yar baade no Samicor edde Damicor, Samicor edde Damicor hudud ki? Damic edde Samic de ín koumor fóti asé. Tóile hotá yíanottí yián buzá zar. Hítara de asé goru sorainna fuain 8-10 zonoré kédaiyoré loigiyói, bañdíyoré, taráre deikké de étalla. Fore taráre tuaité giyé de, hítara yó. Hítararó bañdí loigiyói. Tóile murar bútore bekkín bátor musa ókkol. Tará boóiyoré ekká musafiri mazé, ziyót mazé dec azad goríbolla goillé, ziyót bála yót boóiyoré há de eri. Filhál zeéne bouk, tóile taráre kedainna di di, kedainna di di, doóñr zagar mazé taráre noó asé. Kintu militeri loizar, kedar, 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 muraiye, muraiye, orin cére giyé fangori kedai, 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 uitaró uggúa duwa mare. Taráre de asé síra gorí felaiyé. Tará fottín bonduk loi zai no fare fán, dana loi zai no fare fán, mazótte rasta zira gorí félaiye. Kiyá? Híbar mazé Mogoror baki ibare, bagi ibare de asé pelin loi maijjíl de, goto baror mazé pelin loi mariyóre ítarare sára anar gorí félail. Fítino abbaró zuitte, híbe zaga yían mura loiyóre, doijja loi, faní loi, fara loi boijjé de, hétolla zaga yíanottú no home. Ítara fítino de asé, ódode zuitte zaga yíanor mazé asé, yíanor mazé Bormar hókumot lagi táikke. Tóile intulota, doriyare mazátulota kedainna didi, kedainna didi loi zai, loi zai, loi zai, loi zai. Militeri de asé, moille ítar gari félar loi zargói, ar hodún aní der, sorkari militeri. Uitará de manúic ki eçe bonduk dana loi no faille mura bútore boói táibo né? Ítarare de basaito kiyó zai no farer. Tarare ósi félaiye. Tarare ósi akérottí kunot mazé loi zai, tarár loi ar larái no goré Bormar sorkare. Hoçé kunot, Mokfara félai, Todain félai, Mokfara félai, aró zai, murar kunot mazé ósi larái no goré. Tóile Fattir Gillare háñsattu, Cándaun Nainga, hoódde eçe zaga ziín asé, iínottú de asé, boóiyoré, Bormar sorkare, Mogore, héçe maredde mura iínor bútore gom gorí duré. Gom gorí duré hoilé gom gorí duré. Te héçe maredde, murat maredde eriya. Mura iínot asé, en hoiyóre marer, Mogor sairó dagattú militeri gíri deijje, uikká mura uzum marer ítara. Dhoron, dhoron, dhoron marer. Toi maredde héçe, taráre thíki maredde no. Ene murat marer, feret feret zoli zargói. Bos, ítara dui ekzon nuksan faile far. Noóile luwai roiyé héndilla eriya. Mogor asé, sairó dagattú far aiyé asé, neelte onodor guliyó marat asé. Tóile tará mazé mazé fursa fade héçe, uitarare hoçé maribo, ítara de beci durótti marer iín. Uitarare hoçé lof faibo, ítara uggúa duwá mare, kiyó, kiyó uggúa duwá mare. Taráttu de kiyó asé de na. Taráttu asé de inki, kiyó, kiyó mare de, uggúa duwá kiyó asé de. Tóile kiyó iín marile, ó Ruáingar gat fore. Ruáingar fara hoóñikka asé, thíki óre ikká mari dile Ruáingar gat fore. Uitóu no more edde, itóu no more, mazé Ruáinga more. Toi barbar héndilla ór, baki Allaye basai rakók. Id mubarok, bekkúnolla dua goró. Decót mazé asé de manúic iín beci musibotot. Ziín tabbe zati, ziín de asé samic zati, ziín sorkar fonti manúic asé, hítara dó kessú aramot de, ar bad baki manúic iín beci dukkót. Allar mazé taráre hána lonar faragot gorí douk. Allar mazé taráre hár musibotottú basai rakók. Ar hodún ziyólor mazé manúic asé, ziyólor manúic iínoré Allar mazé gaibi douk. Allar gaibi bade héçe honó ekkán kessú no faibó. Allar kudurotor gaibi ziyán asé, yían faibó de. Allar mazé taráre gaibi douk. Añára yían hárottor mazé dua goríyum. Tarár muót aicóre fura gorí douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.